Oke, di'ak, loron kmanek ba maluk rona-na'in sira. Ohin loron kmanek ida-ne'e sei iha programa ida kona-ba Lian ba Povu, hosi Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan KHUNTO. Objetivu husi programa sira-ne'e maka atu oinsá partidu hotu-hotu ne'ebé maka rejista ona iha Tribunál Rekursu, partidu hamutuk 17, inklui Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, ne'ebé sei kompete iha festa boot, festa demokrasia, ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Iha festa ida-ne'e, ne'ebé maka kada períodu, ka kada tinan lima-lima, normalmente, partidu hotu-hotu kompete fila fali ba iha povu, hodi rona povu nia lian, i hodi fahe mensajen ba povu kona-ba programa, vizaun, objetivus partidu sira-ne'e nian, karik hetan fiar, konfiansa husi povu Timor-Leste. Bainhira hetan konfiansa husi povu Timor-Leste, programas importante saida maka partidus polítikus sira iha atu lori dezenvolve ita-nia país durante sira-nia mandatu iha parlamentu, tantu no mós iha governu. Liuliu ba governu dasia, ne'ebé ke povu sei fó fiar iha dia 21 de maio, tinan 2023. Tanba ne'e, iha kalan, iha loron kmanek ida-ne'e, iha bainaka espesiál, Bo António, ne'ebé ho naran koñesidu, naran rezisténsia, Labadain. Loron kmanek ba Bo Labadain, ba ita-nia prezensa iha kalan ida-ne'e. Hotu-hotu rona. Husi ita-boot pozisaun di'ak, loron kmanek ida-ne'e. Saúde di'ak. Agradese tebes tanba ha'u hatene katak durante e depois de Prezidente da Repúblika anunsia kalendáriu ba eleisaun parlamentár ba tinan ida-ne'e, Señór Exelénsia Doutór José Ramos Horta, i partidus hotu-hotu muito preparadus. No ami observa mós katak Bo Labadain servisu maka'as loos ba Ataúro, no mós kapitál Dili laran, no mós munisípiu sira seluk, haree movimentu la'o maka'as loos. Entaun, oportunidade ne'e atu husu Bo Labadain atu bele fahe, fó informasaun kona-ba forsa polítiku saida maka Partidu KHUNTO nian iha, oinsá observasaun husi ita-boot ninian ba eleisaun parlamentár tinan ne'e, liuliu partisipasaun husi Partidu KHUNTO nian. Halo favór. Di'ak, obrigadu. I boa noite, kalan di'ak ba rona-na'in sira hotu. Hanesan ema Dili wa'in ida maka reprezenta husi Partidu KHUNTO, depois fó fiar ba ha'u hanesan Dili wa'in ida atu tuur ou reprezenta povu ba Dili oan tomak. Em primeiro lugar, atu koñese ha'u-nia an, ha'u mai husi Motain oan ida, mesmu koñesidu hanesan jerasaun Motain nian, ke mai hamutuk ho Partidu KHUNTO iha 2019, durante ninia misaun hamutuk ho Partidu KHUNTO, ha'u servisu hamutuk ho Partidu KHUNTO, i aprende mós hosi doutrina di'ak ne'ebé mós husi Partidu KHUNTO, ne'ebé fó mai ha'u, i ha'u mós simu, i ha'u halo devér hanesan ema ida mai fó forsa polítiku ba Partidu KHUNTO ne'ebé mak ha'u hamutuk ba. Depois, ita hatene katak Partidu KHUNTO ne'e, partidu ne'ebé mak foun. Foun, maibé ho nia vizaun di'ak, i ho juventude mak tomak mak iha Partidu KHUNTO nia laran. Mezmu ke ha'u bá ho ha'u-nia idade uitoan, mas ha'u haree katak ha'u mós bele partisipa ho ha'u-nia forsa, hanesan mós sira ne'ebé mak iha juventude ne'ebé mak iha Partidu KHUNTO nia laran. Ne'ebé hamutuk ho juventude, sai joven hotu. Sai joven hotu. Ida-ne'e quer dizer, polítiku ba nasaun ida, ita labele dehan katak ha'u katuas, tama ba joven, sai fali katuas, lae. Tenke ser hanesan mós joven ida hotu. Maibé, iha ninia oportunidade tebes maka iha Partidu KHUNTO fó mai ha'u hanesan reprezenta ba Dili oan ida, hodi bá tuur iha Parlamentu, hanesan mós Dili oan ida, ami Dili oan tomak, ha'u servisu maka'as durante ita-nia sosializasaun, depois ba kampaña ida-ne'e, ha'u tama husi lidun ba lidun ne'ebé maka durante tinan 20 ona, partidu barak boot na'in-rua ukun ona, maibé seidauk temi ami Dili oan ninia frakeza. Hanesan mós polítika ida ne'ebé maka ami uluk iha tempu invazaun Indonézia nian, ami mós terus, ami mós sofre, ami-nia inan, ami-nia avó, ami-nia aman, ami-nia tiu. Maibé iha partidu boot rua mak ukun durante 20 anos ona, haluha tiha ami Dili oan sira-ne'e. Ne'e duni ha'u hanesan Dili oan ida, fó onra tebetebes ba Partidu KHUNTO, ho mós ami-nia lideransa líder supremu, ou prezidente Partidu KHUNTO, Dona Berta, ne'ebé mak fó fiar mai ha'u hanesan atan-oan Dili, atu bele bá aprezenta povu atau votantes tomak iha Dili ne'e, para bele haree frakeza ne'ebé mak durante ne'e ami enfrenta hela. Ida-ne'e quer dizer ba ha'u pesoál no mós ha'u-nia família boot husi Mota-Ain, sira fó onra i sira kontente, sira mós la haree ba partidu, la haree ba kór, maibé sira haree ba ha'u hanesan reprezenta ida ba tuur iha Parlamentu, mak sira hotu gosta no kontente atu vota ba partidu, fó valór ida ha'u atu tuur iha Parlamentu. Ida-ne'e maka ami tomak iha Mota-Ain ne'e kontente, liuliu ba Dili oan sira, hodi simu realidade ne'ebé mak ita-nia partidu fó ha'u ba tuur iha, hanesan reprezenta, seidauk tuur, mas reprezenta. Kandidatu. Kandidatu ba, Mós ba iha listas parlamentár. Lista parlamentár. Ida-ne'e de'it. Hanesan ohin Bula badain mensiona, tuir Bula badain ninian observasaun no haree, frakeza saida maka iha kapitál Dili ne'e enfrenta, ho ida-ne'e karik ita-boot eleitu ba tuur iha uma-fukun Parlamentu, reprezenta povu tomak munisípiu, ba kapitál Dili nian, ne'ebé ke ita-boot hatene katak Dili hanesan sasukat ida ba Timor-Leste nian ba mundu. Primeiru, saida mak ita-boot sei defende para atu bele hadi'a kapitál Dili ne'e, wainhira ita-boot eleitu nu'udar membru Parlamentu, reprezenta povu, komunidades Dili nian, i através liuhusi Partidu KHUNTO. Di'ak, em primeiro lugar, ha'u hatete katak iha Dili ne'e ha'u moris iha Dili. I ha'u mós mai husi partidu ida, partidu ida ke ita hotu hatene, Partidu Fretilin. Desde inísiu 74, ha'u partisipa ona husi Partidu Fretilin. Ba Mota-Ain ida-ne'e, quer dizer, ita ukun an ona tinan 20, iha frakeza barak. Ita labele fó sala ba Partidu Fretilin, Partidu CNRT, tanba ita mós foin ukun an. Maibé, hanesan Dili oan ida, iha nia frakeza barak. Por ezemplu, ki'ikoan de'it. Iha Dili ne'e, la iha deputadu ida ba Dili atu reprezenta, para nia bele haree husi be fatin lidun-lidun sira ne'ebé maka atu labele bá haree, i povu ne'ebé maka iha ne'ebá ne'e la hatene, la koñese. Ne'e primeira faze. Segunda faze, ita hotu hatene katak Parlamentu ne'ebé mak tuur durante iha Parlamentu Nasionál ne'e, mai husi background barak liu mai husi foho. Entaun, ita labele fó sala sira, porque sira mai hotu iha Dili ne'e, hanesan mós mai buka moris, entaun ita labele fó sala, hanesan mós ita Partidu KHUNTO mós balu iha. Maibé hanesan ami Dili oan ne'e, ami sente katak ami ne'e la iha fó prioridade, la iha fó atensaun. Ignora hela. Ignora hela. Hanesan haluha tiha. Entaun, KHUNTO maka hanesan be rekoñese fali Dili oan loloos. Ohin ha'u hatete tiha ona katak Partidu KHUNTO ne'e nia mai fanu. Nia mai fanu Dili oan tomak. Nia mai fanu suku tomak iha Dili ne'e. Ha'u hanesan atan-oan ida iha Dili oan, Mota-Ain oan, jerasaun Mota-Ain nian, Ha'u durante ha'u halo sosializasaun ne'e iha reklamasaun barak, dehan durante 20 anos ona, deputadu ida la mai ami-nia uma, la mai haree ami-nia frakeza, ami susar saida, haree liu mak foho, mas iha Dili ne'e, iha liafuan ai-hun, ai-hun sira-ne'e, iha barak mak moris mós hanesan mós iha foho. Mas komu ema la bá haree, entaun sa'e ba maslidun leten ne'ebá. Sin, tasi sa'e ba tasi nian. Sin. Depois sa'e ba fatuk ahi nian. Fatuk ahi nian, ne'e barak, ne'e barak. Maibé ita mós la fó sala sira. Sin. Parese sira-nia programa mak labele bá tiha ne'e. Seidauk to'o iha ne'ebá. Seidauk to'o iha ne'ebá. Maibé ami, hanesan reprezenta Dili oan, fó apresia tebes ba Partidu KHUNTO ke bele fó oportunidade ami rasik bele haree ami-nia frakeza ne'ebé mak ami asiste durante 20 anos ne'e. Maibé frakeza barak liu ba durante ida-ne'e mak ida ha'u hatete ba ita-boot sira, liuliu husi ita-nia misaun ida agora ohin kalan ita ko'alia ne'e, katak ita mós kuandu tuur iha Parlamentu, ita tenke ser haree buat ne'ebé mak seidauk kompletu, ita kompletu. Depois ha'u atu hatete de'it katak Partidu KHUNTO ne'e partidu ida ke mai husi kiak. Sin. Mai husi terus. Entaun nia mós hatene ona katak ema barak iha Dili ne'e terus. Mai husi ema ai-leba, ai-leba, tanan nia oan. Sin. Ne'e duni ha'u mós partisipa husi partidu ne'e mós la'ós ema riku nia oan, ha'u mós ema kiak nia oan, ne'e duni ha'u atu hatete de'it katak ida-ne'e vantajen boot ida ba ami, Dili ne'e hodi hadi'a ami-nia moris di'ak ba futuru tuir ita-nia hakarak ukun-an. Agora, maibé, iha pontu ida ne'ebé ke importante mós katak wainhira ita-boot eleitu sai membrus do Parlamentu, ka deputadu ida, sei reprezenta povu Timor laran tomak. Hanesan ohin Bolu Labadain hato'o, tanba hanesan Dili oan. Maibé, ba Timor laran tomak, saida maka ita-boot ninia mehi para atu bele reprezenta povu hotu-hotu Timor laran, através desse Partidu KHUNTO, atu defende, atu bele halo, pelumenus pontu rua importante. Sin. Ba Timor laran tomak, ita-boot nia observasaun, saida maka presiza para Parlamentu ou governu ne'ebé ke sei mai ne'e atu bele halo para hadi'a rai. Di'ak. Pontu rua de'it hanesan ne'e. Ha'u observa beibeik ona, ha'u haree katak ita-nia frakeza ne'e barak. De vez em quando, polítiku sira-ne'e, kuandu sira bá kampaña, Sin. ne'e, sira sempre fó sira-nia talentu de polítiku, sin, dehan promete, promete, promete. Mas ha'u hanoin katak ita KHUNTO ne'e, ita labele promete de'it. Tanba ha'u mós bá hasoru beik ha'u-nia, hanesan ha'u bá Ainaro, hanesan ha'u bá Suai, Sin. Dili ne'e ha'u parese ke hela de'it aldeia, suku hira mak ha'u la bá fó volta. Maioria Kore. Mas sira-nia frakeza, ita-nia frakeza mak sira dehan, ami ne'e la iha ema ida mai to'o ami-nia uma. Tá bem. Entaun ne'e frakeza ne'e tanba saida? Husi deputadu durante ne'e la tun bá haree. La tun bá haree. La fiskaliza. La fiskaliza. Sira bá kareta de'it liu, prontu. Sira fila bá, sira haree mak estrada ibun. Mas tama ba laran, sin, sira la haree. Entaun ha'u atuál, ha'u tama ba laran, ha'u foin hatene. Ha'u mai ema husi ida, ema emprezáriu ida, ita hatene katak emprezáriu ne'e nunka bele soe tempu ba ida-ne'e. Sin. Mas komu ha'u tama na vida polítiku, ha'u tenke ser, sin, frekuenta buat ne'ebé mak partidu nia hakarak, ha'u tenke perkorre iha suku-suku ne'ebé mak hela sofrimentu. Hanesan de'it, horisehik baru ha'u bá iha Ailok laran. Ne'e sidade Dili. Estrada sei aat. Ha'u tenke ser, kareta ne'e ha'u tenke ser la'o. Ne'e Dili. Ne'e. Oinsá, será que foho nian sá? Ne'e ida-ne'e ha'u-nia pontu de vista haree durante. Agora, Bolu Labadain. Hanesan ita-boot hatene katak Partidu KHUNTO mós iha programa, iha, bainhira atu envolve an iha Partidu KHUNTO, tenke liuhusi prosesu ida. Ne'ebé prosesu ida-ne'e sempre polémika iha sosiedade. Ou seja, Bolu Labadain hatene juramentu. Sin. Ita-boot hanesan mós ema, ita bele ko'alia dehan mártires ida, ou ka ema sobrevivente ida. Sin. Ba husi 74, 75 mai, depois to'o ita hetan ukun-an. Mas ita mós hanesan veteranus ida, tanba saida maka KHUNTO ne'e halo juramentu, ita-boot prontu ne'e. Ita-boot, saida maka bele enkoraja ita-boot para ha'u hakarak juramentu ba Partidu KHUNTO. Sin. Tanba, hanesan Bu Labrain hatene katak ema barak, públiku barak ne'e sempre kestiona ho juramentu. Sira, juramentu fali, amle, nusá tenke bá. Mas ita-boot hanesan ema veteranu sira, mas prontu, mas nusá mak ema barak sempre kestiona. Karik mensajen ida para depois bele aviza para depois maluk sira, rona-na'in sira ne'ebé ke seidauk inklina iha KHUNTO ne'e bele hatene loos katak juramentu ne'e importante tanba saida. Di'ak. Em primeiro lugar, juramentu ne'e la'ós de'it KHUNTO maka atu halo. Sin. Uluk kedas ita-nia avó sira halo tiha juramentu. Serteza. Juramentu ne'e iha buat oioin para ita atu halo juramentu, hanesan juramentu ba maun-alin iha Morang ka, Sin. juramentu ba família boot ka, ne'e buat barak. Koran, maun-alin koran. Em privadu, maun-alin koran, ne'e laiha problema. Agora, ha'u rasik pesoál, ha'u rona katak seidauk tama. Kuandu antes ne'e? Antes ne'e, ha'u rona katak juramentu ne'e diskrimina atau obriga ema atu ba Partidu KHUNTO, ne'e ha'u hanoin ne'e normál. Polítiku mak ida-ne'e. Maibé ha'u-nia an, depois de ha'u envolve iha Partidu KHUNTO, kuandu ha'u bá juramentu, loloos buat ne'e la'ós todan ida. La'ós juramentu dehan katak ha'u tenke ser tuir ninia hakarak. Ha'u tenke ser tuir ida-ne'e nia hakarak. Juramentu ne'e para atu fó ba partisipasaun ba polítika ne'e. Sin. Tanba ita hatene katak partidu barak ne'e, agora ita haree ona katak KHUNTO hatudu buat barak, sin, liuhusi juramentu. Nia tama mai, nia hanesan ema, nia sai mós nia hanesan ema. Ne'e mak halo juramentu. Agora, ema kritika ita dehan, agora ha'u ko'alia ba ha'u KHUNTO ne'e, ha'u juramentu. Sin. Ema kritika ita katak ita KHUNTO ne'e, juramentu ne'e la di'ak. Sin. Ne'e, quer dizer, ne'e kritika ema sira punya, ita labele bá rona. Ya, tanba nia la'ós KHUNTO, la'ós KHUNTO. Mas ita hatene katak juramentu ne'e la'ós kontra lei. Sin. Ya, ita rona bispu rasik hatete katak juramentu ne'e uluk ita nabok kedas ona, sin, iha juramentu. Ne'e ba ha'u hanoin ba ha'u-nia pribadi, ne'e la'ós be krime ida. Sin. Ne'e nasaun Timor ne'e antes kedas ita nabok halo juramentu. Sin. Ida-ne'e mak. Agora, Bu Labrain. Hanesan Dili oan, nu'udar mós kandidatus ba membrus parlamentu. Agora, ho envolvimentu ita-boot nian iha Partidu KHUNTO, será que ita-boot konfia Dili sei bele hetan, sei kontribui votus ne'e, pelumenus hira ba eleisaun parlamentár ne'e ba Partidu KHUNTO? Partidu KHUNTO sei bele atinje votus ne'e hira? Ita-nia, ita-boot nia, depois ita-boot nia movimentu la'o iha Dili laran tan, hanesan aldeias, bairrus, suku sira-ne'e, ita-boot bele imajina ona dehan, ho ami-nia movimentu ne'e, ha'u fiar katak ita sei, KHUNTO sei hetan kadeira xis. Sei hetan votus xis. Xis. Sin, hanesan KHUNTO oan tenke ser fiar an. Sin. Ne'e em primeiro lugar. Mas ha'u ninia pontu de vista kona-ba ita-nia votus ba 2023 ba parlamentár, bele sa'e. Bele sa'e. Porque ita prediksi husi prezidensiál ne'e, sin, ita iha 56 mil ne'e, sin, ita bele konta katak Dili ne'e 45% la vota. Sin. Ne'e mai husi ema ne'ebé mak familiár, sin, mai ema ne'ebé mak hanesan tiun, avó sira, entaun nia atu vota ba ita-nia prezidente, difisil. Ne'e ita tenke ser onestu. Sin. Hanesan ha'u atan rasik mós, ne'e, ha'u-nia oan sira, família sira la vota tanba, porque ne'e, ita ema tenke ser onestu. Sira vota ba, ita hatene ona. Ya, balu kona-ba tiun, balu kona-ba avó, buat sira. Mas agora, ba parlamentár ne'e, ha'u hanoin ida, i ha'u hatene tiha ona, ha'u hatene ona. Ita KHUNTO ne'e bele hetan Dili de'it, bele hetan to'o 16 ou 15 to'o 16 mil. Wow. Ne'e ha'u, la'ós ha'u garante, mas ha'u fiar. Ha'u fiar. Ha'u fiar. Tanba saida? Husi ha'u-nia an de'it. Momentu ne'e ha'u mesak vota. Sin. Hetan ona 8 mil e tal. 8 vírgula, Dili. Foin dadauk eleisaun prezidensiál. Agora, se ha'u-nia família ne'e sa'e ba 50 pessoas mak vota, sei seluk hanesan. Nossa. Ne'e prediksi ba ha'u-nia an. Ne'ebé ha'u iha garante ida, em 15 to'o 16 mil. Oke. Ne'e ha'u pesoál. Ne'e, matemátika ne'e, ida ninia ne'e. Seluk bele prediz seluk. Ne'e, ha'u-nia an hakatak bele 15 to'o 16 mil. 16 mil. Iha sidade Dili tomak. Sidade Dili. Ne'e husi Metinaro, Metinaro, tama tomak iha Cristo Rei, Dom Aleixo, Dili tomak. Oh, tá. Ida-ne'e ha'u bele ko'alia. Ok. Ho konviksaun, ho konfiansa ne'ebé Bou Labadain hato'o, ami fiar katak, ita hotu fiar katak sei bele sai realidade, no mós sei bele lori vitória ba Partidu KHUNTO, hodi reprezenta la'ós de'it inan-aman, komunidade sira, família sira, juventude sira, munisípiu Dili ka kapitál Dili, maibé mós iha komunidade sira husi munisípiu sira seluk mós. Agora, perguntas ka ou hanoin seluk ne'e. Iha movimentu ne'ebé ita-boot la'o hamutuk ho estrutura sira Dili nian, ho ekipa sira seluk iha Dili nian, programa saida maka ita-boot sira hato'o hodi enkoraja komunidade sira, enkoraja joven sira para tenke vota ba Partidu KHUNTO? Programa saida maka ita-boot sira lori? Sin, obrigadu. Ha'u labele ko'alia ba dook, ha'u ko'alia durante fulan eleisaun, ha'u la'o iha Dili. Quer dizer, ha'u lori mós Partidu KHUNTO, ha'u lori mós pesoál. Sin. Ne'e, ba ha'u-nia an. Tanba saida, iha Dili ne'e kan partidu barak. Partidu barak maka kombate ona, bele fó ona sira-nia laran tomak ba ita-nia votante sira, maibé ha'u lori ha'u-nia pesoál hanesan Dili-oan, i ha'u-nia polítika hatete ba sira nune'e. Bainhira tan mak ita Dili-oan ida bá tuur iha parlamentu. Ida-ne'e primeira fase. Bainhira tan. Se agora Partidu KHUNTO fó ona oportunidade mak imi la hili ha'u, oinsá imi-nia aspirasaun? Se imi bá hasoru A, ema mai Lospalos. Imi bá hasoru B, mai Suai. Entaun sira la hatene saida. Kartaun eleitorál mak Dili, mas ema ne'e, ema ne'e. Entaun imi haree ha'u Dili-oan, labele haree partidu. Haree ba Dili-oan. Ida-ne'e ha'u perkorre Dili-oan, i sira hotu konsiénsia de morál, balu hatete, dehan katak loos duni, porque ita ukun an 20 anos ona, Partidu Fretilin, Partidu CNRT ukun, mas nunka temi ami-nia aman, ami-nia avó, ami-nia tiu ne'ebé mate durante invazaun Indonézia ne'e. Mas komu tama husi ha'u bá, sira kontente. Desta vez, Partidu KHUNTO fanu ona. Ita Dili-oan ninia frakeza, ita Dili-oan nia terus durante 75, ita halo funu. Ne'e, ida-ne'e ami-nia votus be ohin ha'u hatete, be 15 to'o 16 mil, liuhusi liafuan sira ha'u hatete. Liafuan sira ne'e. Sin. Tá bem. Entaun, kona-ba programas, kona-ba saida maka meruan, karik Partidu KHUNTO hetan konfiansa husi povu atu halo, ha'u hanoin ita hotu hatene katak governu, ita iha ona Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030, não é? Ne'e, ita la presiza atu diskute ona. Agora, lori de'it ona ita-nian kualidade, kapasidade pesoál ne'ebé ke ita iha, hodi enkoraja família sira. Ha'u korta uitoan de'it. Tanba nune'e, ita dala barak, ita bá ko'alia iha ema sira iha kraik ne'e. Sin. Depois ita promete, ita la halo, ita moe. Loos, konkorda. Ne'ebé ha'u sempre dehan hanesan ne'e. Ita-nia governu ne'e, kuandu ida tun, nia tun hotu. Ida mai halo foun. Maibé, se karik imi fó oportunidade Partidu KHUNTO, sin, atu ukun, saida mak imi hakarak, imi halo proposta tama bá. Tanba se ita hatete uluk, orsida se ita la halo, ita-nia frakeza mak ita. Ne'ebé, deskulpa. Mas agora Bou Labadain, por ezemplu, ha'u hakarak bá kotuk uitoan. Ita-boot prontu tama KHUNTO, envolve, inklina an iha Partidu KHUNTO, maibé ema dehan KHUNTO ne'e ema mesak beik-teen de'it. Boot be agora tiu Labadain bá tan halo saida. Agora, públiku sempre ko'alia buat ne'e iha média, anu, Bou Labadain rasik hatene. Agora, ita-nia resposta ba públiku ne'e para públiku bele hatene, kona-ba dehan KHUNTO beik-teen ne'e, buat ne'e anu. Para públiku bele hatene. Agora, depois ita-boot juramentu tiha, tama tiha Partidu KHUNTO, saida mak ita-boot haree, hanesan husi sira ko'alia iha liur ka lae? To'o ida-ne'e istória wa'in. Ha'u, iha 2018, kuandu atu tama ba parlamentár, sin, ha'u hasoru ita-nia lideransa balu, balu agora prezidente, husi Fretilin, husi ami tesi lia kafé uitoan iha Kafé Katuas, iha Bidau ne'ebá. Sira hatete ko'alia sobre polítika, sira dehan ita partidu KHUNTO ne'ebé. Ha'u hatán simples de'it. Se karik ita sei tuur agora ne'e, doutór de lei, doutór beda-beda, S1, S2, S30, depois loke partidu, la iha. La iha, la iha kadeira, la iha kadeira. Ne'e ha'u, pesoál, ha'u seidauk tama KHUNTO. Seidauk, sin, sin. Ha'u seidauk tama KHUNTO. Konkorda, konkorda. Ne'e iha ema ha'u labele ko'alia públiku ne'e la duni. Sin, sin. Entaun, nia dehan katak KHUNTO ne'ebé. Konkorda. Mak ha'u hatán. Ezemplu ki'ik de'it. Partidu barak ne'e husi doutór, S1, S2, S30. Mas nia partidu ne'e to'o agora la iha kadeira. Konkorda. Mas ita-nia Bom Aimori ne'e, nia tama 2012 nia hetan kadeira rua, la konsege. Konsege. Ne'e ha'u asiste, mezmu ke ha'u momentu Bukan kalah, tapi dikalahkan. Dikalahkan. Ha'u mai husi Fretilin. Ha'u labele nega. Prontu. Entaun, 2017 nia bele hetan kadeira, ita kompara took ho sarjana ida ho nia sé mak matenek liu. Entaun, sira-nia hateten dehan hanesan ne'e. Epá, irmaun, ó ko'alia loos duni. Porque sarjana de'it mós la iha kadeira, mas nia la iha sarjana, mas nia iha kadeira, sé mak matenek liu. Entaun, liafuan sira ne'ebé agora implementa mai ita dehan, ita beik ne'e, la'ós ita mak beik, sira mak beik. Konkorda, konkorda. Sira mak beik. Se ó matenek, ó loke partidu, ó tenke ser iha kadeira. Se ó matenek, ó la iha kadeira, porque ó beik. Agora, ida beik mak sai fali matenek. Ne'e ida-ne'e mak ha'u responde, mas ne'e ha'u responde ema barak ona. Ha'u, tanba ha'u kan background ema businessman. Ema barak ha'u hasoru, até ha'u to'o Jakarta hasoru. Ne'e ema barak husu ha'u, gitu. Naimori Bucar ne'e la'ós ema beik. Ne'e ema matenek. Agora, ita sei mai ho background ida be sarjana, sarjana, mas loke partidu la iha kadeira. I ema barak agora partidu taka. Ne'e tanba beik. Konkorda. Ida-ne'e. Ha'u lembra loron rua tolu ba kotuk. Ha'u lembra liafuan kmanek ida husi kompatriota Bou Amuzi, ne'e líder supremu ninia oan-mane, kuandu bainhira inísiu kampaña iha Ainaro, nia hatete liafuan ida. Refleta kedas ba saida maka Bou Labrain dehan, nia ko'alia hanesan ne'e. Iha liafuan rua ke diferente. Ida, ema matenek, no ema hatene. Ema hatene, ne'e tanba aprende husi ema seluk. Ita só aprende de'it husi ema seluk, mak ita hatene. Mas kuandu ema matenek ne'e, nia halo buat foun. Ne'ebé ke ema seluk la halo, buat rua ne'e la hanesan. Entaun, ha'u konkorda katak ema ne'ebé mak halo buat foun, ne'e dehan ema matenek. Mas se ita bá aprende husi ema seluk, depois bá hatutan kontinua, ne'e dehan hatene de'it. Por ezemplu, nia fó ezemplu ida tan, kona-ba telefone. Telefone ne'e, ita hatene uza de'it. Ita uza ba WhatsApp, Facebook, YouTube, ita só hatene uza. Maibé ita la hatene halo. Ida hatene halo ne'e, ne'e ema matenek. Só ema matenek ne'ebé halo telefone ne'e. Agora ita sira-ne'e hatene uza de'it. Entaun, buat rua ne'ebé, iha, ha'u konkorda ho Bou Labrain nian ko'alia, dehan beik tee, maibé nia halo buat foun. Ho ninia, ema ko'alia nia beik tee, maibé nia konsege hahoris membrus deputadus, ou deputadus na'in-lima, reprezenta Partidu KHUNTO iha uma fukun parlamentu, i segundu, nia konsege prodús membrus governu mais de 10 pessoas. 14. Ne'e? 14, ne'e? Inklui ida vise-primeira-ministra. Sin. Entaun, ne'e, buat ida-ne'e só ema matenek. Matenek. Agora, sira ne'ebé ke la konsege liu, ne'e tanba sira hatene de'it, mas só ke sira la matenek ida. Ha'u konkorda ho saida maka ohin Bou Labrain dehan. Prontu. Mensajen husi ita-boot. Tanba saida maka ita-boot hakarak ema iha joven sira, inan-aman sira, maluk sira, iha kapitál Dili, no mós iha munisípiu, territóriu Timor laran tomak, tenke vota ba númeru 5. Tanba saida tenke vota númeru 5? Ya, obrigadu. Ha'u atu fó hatene ba votante hotu iha Timor laran tomak. Liuliu ba Partidu KHUNTO. Ita vota ba Partidu KHUNTO ne'e, ita hotu hatene tiha ona. Partidu KHUNTO nia misaun ne'e komesa kedas iha 2008, governu ne'e hatudu tiha ona. Ne'e ita ko'alia kona-ba polítika tiha ona. Hatudu tiha ona katak bele ba ho misaun ida ki'ik, mas halo buat ida boot. Hanesan buat ki'ikoan ha'u hatete. Ema sira idozu ne'e 30 dólar sa'e ba 57 dólar. I povu mós bele hetan ona Natál kontente ho 200 dólar. Ne'e ba ha'u ema Dili-oan, i ha'u hatete ba ha'u-nia família tomak dehan, tinan 20 liubá ita nunka sente ida-ne'e. Sin, konkorda. Boot, boot ba nafatin, ki'ik, ki'ik ba nafatin. Entaun, ha'u husu ba imi hotu, vota ba Partidu KHUNTO, para KHUNTO ne'e bele hadi'a tan imi-nia terus durante ita ukun-an tinan 20 ne'e, sai di'ak liután. Se imi vota sala, mak imi sei la hetan buat ne'ebé imi hakarak. Di'ak. Obrigadu barak, maluk rona-na'in sira, liuliu ba Bolu Abdain, muito obrigado ba ita-boot nia mensajen furak ida-ne'e, ba rona-na'in sira, ba eleitór sira iha rai-laran, no mós iha rai-li'ur, atu nune'e bele fó votus ba Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, ka KHUNTO, iha dia 21 de maio 2023. No vota ba iha númeru 5, númeru 5. No keta haluha, hotu-hotu konvida inan-aman sira, família sira hotu, maluk joven sira, eleitór sira hotu-hotu, atu bele hakat ba iha sentru votasaun ne'ebé ke besik, hakat ba estasaun votasaun ne'ebé ke besik iha ita-boot sira-nia fatin. Keta haluha, kuidadu no rai didi'ak ita-boot sira-nia kartaun eleitorál. Ha'u-nia mak ne'e de'it, obrigadu barak ba Bolu Abdain, obrigadu ba ita-boot nia tempu, boa susesu ba Bolu Abdain no ekipa tomak, ita-boot ninian, ne'ebé maka durante ne'e la'o, i kontinua la'o. Ita hotu hatene katak iha dia 12 de maio, Sin. Sei iha kampaña iha Tasi-Tolu. Tasi-Tolu. Na KHUNTO ninian, no espera katak partisipasaun ema hotu-hotu ne'ebé maka durante ne'e Bolu Abdain ho ninia ekipa sira la'o halo movimentu, la hatene loron, la hatene kalan, la'o 24 horas. Espera katak hotu-hotu sei partisipa hotu iha festa ida. Eventu ida. Entaun, obrigadu barak, maluk sira hotu, ba rona-na'in sira, keta haluha vota ba númeru 5. Obrigadu barak.